Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lemkit uvin ahi. Tuni hin nagelkhel jeh a nalung na ahi ti hi thua houlimna inei nom uvin ahi. Mihem hi khatvei kom le ilungnatna atamjo hi igelkhel jeh a ilungna ahin. Ibolkhel jeh vang chu ahipoi, igelkhel jeh joh ahi. Amasapen a kasei nom chu ahile, nangin nagelkhoh mihem jousen nang jong nagelkhoh dinga nangaito chu nagelkhel ahi. Ijeh inem itile mi gelkhoh tah nahi jeh a chu nangin mi jouse nagelkhoh a, midang kiti gelkhohna himhim neilou mihem kho jeng jong chu nagelkhoh ahi ahin. Hinla, mi bang khat chun ama bou kigelkhoh a, midang kiti himhim gelkhohna neilou, ama hin gelkhoh ho jeng jong gelkhoh lou mihem, mi phalou leiset chunga hi tamtah um ahi. Hiche jeh a chu nangin nagelkhoh jousen nang jong nagelkhoh dinga nagel chu nagelkhel ahi. Hijeh a chu nalungna ji ahin, nagelkhoh mihem ho chu nang nahin gelkhoh lou tengle nalungna ji ahi. Hijeh a chu hitobanga chu nagel lou ding ahitai ti hi kahin sei nom hi ahi. Tengle anina a chun gelkhel jeh a lungnatna khat kit chu hiche ahi. Mi natahsan jouse tahsan um dinga nagel chu nagelkhel ahi. Mi kitah lou chu iti tahsan jongle chun kitahna anei deh lou ding hi ahi. Eima ikitah mana chu midang jong kitah dinga gel jeng kiti chu gelkhel lentah khat hi ahi. Nang nakitah maithei, mi kitah tah, mi phatah nahi maithei. Ahinla, nangin midang jouse jong chu nang tobanga nagel a kitah dinga nangaito chu nagelkhel ahi. Ahung kitah lou tengule nalungna ji ahi. Hijeh a chu nang nakitah mana chu mi jouse kitah dinga nagel chu nagelkhel ahin, tukal hitobanga chu nagel lou ding ahitai ti hin sei nom hi ahi. Tengle athumna a isei nom u chu ahile, nangin nadinhu jousen nang jong nadinhu dinga nagel chu nagelkhel hi ahi. Thuchih khat in hitin asei in ahi, loi le pai kitah lou chu melma kicheh tah sangin tijat aum joi ati chu. Aumdan chu melma kicheh tah a kona chu kiven ji um a chu. Ahivanga loi le pai, gol le pai kitah lou kiti a kona chu akiven ji um ji lou ahi chu. Hiche jeh a chu mi idinhu, ipanhu jousen jong, ei jong eidinhu a eipanhu dinga lunggel nei chu igelkhel hi ahi ti hi het ngai ahi. Chule koi tobang chu dinhu thei ham, koi tobang chu panhu thei ham ti jong chu phatecha gel angai hi ahi ti hi ihin seidoh nom uvin ahi. Tengle alina a, achaina a isei nom u chu ahile, mihem amaiso le akampao a navetna, mipha dinga nagel chu nagelkhel hi ahi. Ajeh chu mihem phat le set hi amaiso a akampao a kihethei lou hi ahin, alungput a kona bou kihethei hi ahi ti hin seidoh nom uvin ahi. Hijeh a chu tunia ihoulimnau chu ipi ham itile, nagelkhel jeh a nalungna ahi. Nagelkhel ho chu ipi ham? Nangin nagelkhoh jousen nang jong nagelkhoh ding tia nagel chu nagelkhel hi ahi. Tengle anina a isei nom u chu ahile, mi nangin natahsan jouse chu mi kitah hi dinga nagel chu nagelkhel ahi. Tengle athumna a isei u chu ipi ham itile, nangin nadinhu a napanhu jouse chun nang jong nadinhu a napanhu ding ahi tia lunggel nanei chu nagelkhel hi ahi. Tengle achaina a isei u chu ahile, mihem amaiso le akampao a navetna, mipha dinga lunggel nanei chu nagelkhel hi ahi. Hijeh a chu tunia kona hi gelkhel jeh a lungnat kiti ho chu bol talou ding ahi ti hi kahin sei hi ahi. Tunia hiche houlimna chomcha ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.